Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhledolan Mom Kiz's dog. I'm born again and I love Jesus Christ. And if you're new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. Okay, guys, niyakhumbula last week ne uChris wahamba wayoxolisa ne ekuxoliseni kwakhe zininzi into ezathetheka kwathiwa naye into azithethe ukuthi okay yena kaka-understand into ngezinto ezi-spiritually, he's not born again. Then abantu baba nomsindo, especially Christians, ukuthi hayibo lo muntu kwangave kuthiwa uzinikele na inkosini, kwangave kuthiwa u-born again. Nini xa seyoxolisa ngokuyaziphika ukuthi u-born again. uChris is denying Jesus Christ yonke lonto leyo. Okay, abanye bethi hayi guys masimxoleleni because mhlamba kaka-understand. Uyabona nje kuphikiswana bantu abanye bethi hayi mhlamba kaka-understand, akakazi ukuthi izinto ebuKrestweni zihamba kanjani, aya-understand njalo, fine. But ke namhlanje asikho kulonto, ndikulonto because khonapho ndiyakhona. uChris okanye iChris Network yahamba yaya ecaweni yayo-apologize, yazehlisa. Yayiva ke lento endithetha ngayo, yazehlisa, acirculate ama-video, sawa-uploada nathi sini-update about everything. Abanye beni-update about everything from the beginning ukuya ekugqibeleni, fine. Then now I thought after the apology everything will be fine, everything will be over, not knowing ukuthi kanti there's still 200k that they are needed to pay. Yes, you heard me right. 200k. You heard me right. Like now I'm asking myself ukuthi yazi bahamba bayo-apologize phambi kwabantu, futhi yazi bazehlisa phambi kwabantu, in fact phambi kwelizwe lonke, because the videos were circulating, everyone was watching, everyone who wants to watch the videos ubezibukelela. Yeah, understand? They went there, they apologized. Yabona abanye abantu baba nomsindo, abanye abantu bathi hayi kulungile ba-apologize, which means mhlambe izinto zizoba right. No guys, 200k is still needed. So I'm asking myself ukuthi kanti apology kwakweyani? Kwangave ku-apologize ukuthi everything maxolelwane, then yonke into iqhubeke ke iye phambili. Kanti kuseza andiyazi into eyenzekayo. I was watching a video from a brother in Christ. I-channel yakhe ibhalwe The Truth Defender. Yeah, understand? So I was watching i-video yakhe e-update. I was like, how kanti kusenje? Watsho kokubana ilento i-200k yes iyafuneka. Ungathi waba ne-conversation noChris ne watsho ukuthi 200k isafuneka, and the only money they have right now is 5k, which means kushota malini 195k. Like umbuzo wami ukuthi nyani lento yenzeka after the apology. Hayi guys, kuninzi, but yonke into xa uyinikele esandleni sikaThixo kuyenzeka. Into enzake nditsho mna ukuthi guys, if unako please donate for uChris. Yeah, understand? Please donate for Chris Network. At least yeah, donate okuzanywe guys, idlule lento, because hayi guys, it's a lot man, it's a lot. Kuninzi kakhulu, uya understand? Kuninzi kakhulu. If unako you can donate guys, because sana kuninzi, it is too much. Abantu ke banokubuza ukuthi hey kudala sidonate imali itshona phi? Kuthiwa the money ekhona only 5k, kushota malini 195k. Yeah, understand? Kuninzi guys. Now I thought everything is fine since they went and apologized. Kanti son, kusane mali edingekayo. Now I thought nyani everything will be fine, everything will be okay. Can't you know? Guys, ekugqibeleni ndithi uThixo makangenelele inyani futhi vele ngobunjalo bayo. Ayikho, yes guys, kuyo yonke into eyenzekayo ayikho into efihleka kuphele. uThixo izinto
ngamanye amaxesha uba ngathi uthulile. Uyabona ngoku inoba apho bekhona ooKristu bathi heyi uThixo uthulile. uThixo nabathi hayi uThixo uthulile. Yabona apho ephendula khona. Hayi andithi makuthini kodwa ke guys umba unjalo. Mna I thought everything was over. Kanti hayi 200K guys. Sure. Please don't forget to like, comment and subscribe.